Your butt hurts? ダイパーなし。かっこいい。おはよう、good morning. いや、はや。おはよう。Good morning. あとでやめてよ。ああ。まだね、違うしてねって。Business success. あっちにあった。俺、車検持ってったからさ。あ、そうなの。そう。あと、よろしく。はいや。でも、グレッコだとか言ってたよね。Yeah, what up, guys? Today we're taking a trip to Akasaka. Did I pronounce that right? In Tokyo. Going to a festival with the mansion crew. You see me? Hey, what up, come on? Say hi. Good morning. ケツだけこう流れちゃう。ああ、そうなんだ。そういうことか。そうそうそう。ここで折れてケツだけこう流れちゃう。この低い壁あるじゃん。この低い壁の方に。これ終わったってことね。いたでしょ？いたよ、last year。この時期ぐらい。前までこのカーブとかも80、90ぐらいで超えないとやべえやからね。そう。で、それから滑ってからもうゆっくり。So we're here in Asakusa at Ebisco. Going to show you guys around. Last Ebisco for the year, right? Last Ebisco for the year in Asakusa, not Asakasa. Ebisco. Last Ebisco for the year in Asakusa. Here we are, guys. You やそれあなたじゃない？100万ぐらいじゃないかな。So this is good luck for business, right, John? Good luck for business, yeah? Yeah. So they buy it and return it each year. 酒飲んでない時はお足の感情がちょっと難しいわ。恥ずかしいな。今どこにいる？今眼力点です。サイズも親子で作らない。日本っぽいね。なあ、日本っぽい。いいよね。Hey, what's up? Come on. Hey. ほら。学校。聞かれるよ。生まれるよ。ダメ。100になっちゃうんで。ねえ、いなくなっちゃったらわかんなくなっちゃう。あ、違うんだ。全然違う。これと同じあれがあるから。
何やってんだよ、髪の毛。髪の毛触んないの。触っちゃった。髪の毛触っちゃった。触っちゃった。本当よ。触んないでよ。いきますよー。いいですか。はいよ。オッケー。いいよいいよ。オッケーオッケー。はい。新井エクステリア様。来年も家内安全。ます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 ご商売繁盛。いいよー。それ。さあさあさあ。繁盛。なんで終わったら終わるんだ。もっと気をつけてまた来年お待ちしますんで。はい、ぜひぜひ。良い年をありがとうございました。気をつけてありがとうございました。次お出かけちゃんと歩かなきゃダメ。フリーシク折れる？超でけえ。すげえ。あ、ボート。本当ですね。Wait. そう。第2番。